Không, con thơ này văn lạ. Làm then hay thế. Thằng này làm hay lắm á. Này, dưới ba này nhá. Thằng này người Văn Lãng mà. Dạo này leo tông cao đôi ngày này. Hả? Cái này thằng Hóa mà. Thằng Hóa không phải là chú đâu. Không, thằng Hóa có chú Lương Lương. Dạo này leo tông cao, ngày này ngày đầu Ai bảo ai đâu. Cái là mình chúc ở tháng giêng 15 ấy. Cái đó xem Facebook đó. Then Hóa con thơ. Bà thầy. Của bà thầy. Bà làm nó rất hiền nhá. Đó, chúc ở trên mạng nhá. Bà thầy xếp hạng nha. Biết mặt không biết tên à. Ở đây, bà làm phải rồi. Hay lắm. Điện cho nó một phát. Ồ, nó làm gì? Điện để em nói chuyện với nó. Còn mà cái nó bảo ở trên mạng ấy, bảo biết chị không biết tên, ở gần trên rượu cũng chia đôi rồi đó. Từ hàng Vạn Linh trở về còn 24 cây nữa. Hả? Ồ, ở đấy vào cái mà lên chợ Vạn Linh mà thấy nó. Đi vào đường Vạn Linh đấy à? Từ vào đường Vạn Linh đấy, nhưng mà từ chợ Vạn Linh vào đến nhà nó còn 24 cây nữa. Mình khảu cũng không lủng không đăm, báu ꞌmí cai lăng cai lo, khảu lưng mình báu ꞌmí cai đoạn, báu ꞌmí khổ thái khổ tèo, chắc mình ꞌmí tóng ꞌmá cai lăng cai thiên lục ngọc. Ôi, chính là đấy, chính là từ này bảo ăn, bảo chung ở Pá Tào. Không phải Vạn Linh à? Nó vẫn thuộc về huyện Vạn Linh, nhưng mà mình giúp Pá Tào, mình giáp với mười đèo Cướm nha. Giáp qua đèo Cướm với qua bửng là cái đó này. Qua bửng là cái đó này. Qua đèo Cướm bây giờ ta hiểu. Bên mười chợ, không, cái kia mình chợ, cái háng Lũng Vải, Lũng Mò gì ấy. Cái giáp kia chứ nhỉ? Ở gần cái mười Văn Chi Lạ, cái mười Văn Quan tu đồn nhá. Chào đại ca. Đa bơ chếp bưng cai tơ ma đa pê khay bưng cai tơ ơi. Đe kơ lốc bọc lau tơ nai chắp păm đe non tăm chang ngân đe non ni na, cai căn đe non o na, chào Tuấn nha. Tơ nai qua nai pay chộp, chào đi làm gì hả Tuấn ơi? Tơ nai qua nai pay chộp, ting wa lốc lau pay tơ ma nư pay nư ma qua, pay chơ đe ma đay, pay quay min ma ngai. Dạ căn bi min lót ti tang, bơ căn tang min jat căn tang ti lô, bơ chặt ca tai lông hin na tang, bơ đe chặt ca tai hin lô. Tơ nai qua nai pay chộp lô lô, chộp lê chi tê, đa tê chi chộp lô chộp tê chi tê, đa đa chi tê chộp lô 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 mi hả ăn na. Ông ơ mi chao hả nang na nê, khân ơ mi chao kin nặc đi, ông ơ mi chao hả nê tông lông hải pay chưng pam. Ông ơ mi chao kin tông lông na pay chưng a ngoăng, tông lông nặng tu lai, tông kho phải tu mai, tẹt tu đun đâu đảy tu ma, chả tang đâu đảy là bình an. Đi làm cái gì? Dạo này đi có đi làm liên tục không? Tẹt tu đun đâu đảy khang khai, chả tang đảy bình an, đun đâu đảy khang khai. Tơ nai ăn chao au pay quay lu, ăn đảy au ma hư, tơ nai lau quao au lu, lốc bọc lau pay mơ tơ ma nư pay mơ nư ma qua. Ông ba min hư lai nê căn quay min hư lông thêm hư lao, tơ nai lu ya hư ti ya ông hư khâu chên ngang. Ba mê hư tang hư lông na chên ép, ông hư chên ép tắc chang, căn hư chên ngang chỉ min cả đai chai cả ăn. Tơ nai hư lốc bọc lau du tơ nha, lạn wa lau du tơ thả mê, min pay tộc tư pháp thông hòa minh, tộc tư tha thông sáng. Pay ti kơ lơ đặng phá ca, pay học hành công nhân đặng lơ đặng khóa tốt tơ, min văn văn pay kin khẩu lê cơ quan, văn văn pay kin ngai nhà nước ơi. Văn văn pay kin khẩu cơ quan, văn văn khẩn ủy ban, pay hết việc ơi, hết việc đảy tăng quan, hết quan đảy tăng chức, tăng chức min mi minh, tăng quan min mi tiệng. Tơ nai ca nai pay chộp lơ, ti cọc lau lông ti chao phu, ti tu lau lông ti nang ma ti em. Nặc kiếp lau phung tu lu chao phu lau phung lang, phung tu lưn lang lau khâu đay, phung tu lưn khâu mặn, tơ nai quỷ ma tu tu phung pay. Nhằm bằng thân tu bằng, thì đã thấy a o ốc, tơ tu lưn đay tu bằng, bình bình an, tơ tâm tơ khang khải. Yo ti khá thổ công ơi không thổ ti, khải ta quên công chẳng mổ vi, làm cha lu tâm tu. Nang a te wa tam phu ba ting ni, ding tu nang a de, te nai lục quốc mưng pê poi ni hăng, tu qua mưng pê hiệp quân tiêu hu na. Lao tiêu vong ốc pa kơ, lao tiêu tạc ốc hình, lao tiêu wa a lục lao đạc mi lễ thân tang, lao đạc mi thân tu. Đạc mi lễ thân tu mưng thân khải tông chao, mưng quang mưng nắp tao tông hạ, đạc mi lễ thân khai, tông hạ tông. Đang phải phân công ra ngài, đáp lại đại lễ hư bà chính, cả bắt mưa công chính ba đệ. Dạ bà đá mi lễ là khăn khai lễ, tê a a pú a thang, bạc phải khẩn tăng là pú dạo, pú âu nhang trắng dạo cô peng. Pú âu nhang trắng lơ pô thầu, pú trắng dạo đáy tem, đáy trắng lơ đáy một, đáy một hơn đi qua, đáy chín hơn đi trai. Từ nãy pô thầu lung khai là pô peng, pô thầu đáy du hảo lệ bác sĩ, pô peng du đi là bác cô ba. Lẽ lúc này thầy kháo mà này, nó kháo bán bên này thêm lẻ cấm kiếm ngân. Này thầy kháo đấy.